Mwadzuka bwanji amalo anzanga kwina kulikonse kumene muli. Ine Cliff Chinyala. Lero ndadzuka ozimvera chisoni ngati ine Cliff Chinyala, komanso kuwamvera chisoni Amalawi amene timadzuka mmamawa kulawirira kupita kukavota kufuna kusankha mtsogoleri wabwino malingana ndi mfundo zomwe anatulusa iwowo, zomwe zimakhala akutulusa powakopa anthu kunena kuti akawavotere. Ani mfundo zimenezi amazitulusa kuti zizachitika, azazichita. Ndamva chisoni kwambiri. Ndimakhala ndikunena kuti akuluakulu zisankho zomwe zikubwera pa 16 September teni tisamale ndikavotedwe. Ndamva chisoni ndipo ndakhuzika kumuona Vitombiko Mumba, Vice President amene mukunena kuti akuyimira chipani cha MCP, akulankhula kukana kunena kuti MCP manifesto ake munalibe mfundo yonena kuti anthu fetereza azagula 4,000 ndi kanthu. Andi President Lazarus Chakwera analankhula mawu obwereza onena kuti anthu mdziko lino azagula fetereza pa 4,000 chakuti. Kulankhula kwa Vitombiko Mumba ndi kulankhula kopusa, kuwatenga Amalawi amene amavota aja ngati zisilu, iye kuzitenga ngati kuti munthu wophunzira atha kupusisa Amalawi. Chikhalireni anthu amene amapita kukavota aja si onse amene ali a skulu, koma amangosatira chinthu chomwe munthu walankhula kunati azatichitira chakuti. Ngati ife kulimiko atichitire fetereza, ife tizakwanisa kugula fetereza ameneyi kuti tipeze chakudya chokuti chizitithandiza siku ndi siku. Mfundo imene imapeza kuti anthu aja akopeka akukamvotera munthu. Lero wina atakugwisa ntchito khala ngati kuti kuwatembenuza Amalawi aja, kumanena kuti ife kawerengeni manifesto athu mu 2019 munalibe munkhani ya fetereza 4,000 ndi kanthu. Andiyeti mtsogoleriyo amalankhula Lazarus Chakwera mdziko lonse lino kuzungulira kumanena kuti alimi azagula fetereza wa 4,000 and chakuti. Nzomvesa chisoni kwambiri. Andi zomwe zikudziwikiratu kunena kuti ngakhale manifesto amene akulankhulidwa panopawa ndi chipani cha MCP, uyu amene akuzimva usukulu kwambiri mukuti Vitombiko Mumbai azapusisa Amalawi kunena kuti ife simatanthauza zimenezo. Chiyambi ndi chimene chicho mwamba kulankhula pazi, kulankhula kopusa kwa uchisiru komwe walankhula Vitombiko Mumba. Ndipo Vitombiko Mumba sakuyenera kukhala mtsogoleri wa dziko linolo, ngakakena wachiwiri wa mtsogoleri wa dziko lino, chifukwa mwamumveratu nokha akulankhula zinthu zopusa ndipo zosowa nzeru. Chikhalireni anthu amamumva Lazarus Chakwera mu Tosa Alliance akulankhula mfundo imeneyi, kusozati mfundo yomwe ankalankhula yone yofereza 4,000 ndi kanthu. Iye amagwirizana nazo ndipo amanena kuti azapange ndi Lazarus Chakwera. Ndiye lero akamabwera kumanena kuti iye imene cheneni mfundo ya Tosa Alliance. Esa Tosa Alliance ndi boma lomwe latani kuti lomwe likusogozedwa ndi Lazarus Chakwera. Munthu uja ndi chisiru. Vitombiko Mumba ndi chisiru, munthu achisumagwira chani kuti sumagwira ntchito. Ndi khuluku. Kulankhula kwa khuluku kumakhala ngati kumene kuchako. Choyambira amene muyambe kuvomereza Amalawi kunena kuti Vitombiko Mumba ndi ndani kuti ndi khuluku. Si munthu woyenera kuti akhale chani kuti Vice President wa dziko lino. Chifukwa munthu akakhala Vice President timayembekezera amakhala ndi chiyembekezo kuti nthawi ineyo sadzakhala President. Ndiye mukakhale ndi President omafuna kumatembenuza Amalawi zichewa, kumatenga ngati Amalawi ndi opusa kuti sankamva zomwe anthu ajawo ankalankhula.
mu Tosa Alliance and mawu amene onse amatuluka kwambiri pafupi kwa Lazarus Chakwera aishu kuti munthu angamakayankhule za Federeza wa 4000 ndi kanthu asakuziwa chomwe iye akulankhula. Nanga Tosa Alliance inkasogozedwa ndi ndani? Esa MCP inali mu Tosa Alliance osamalankhula mwa ukhuluku umene undu omwe ukuononga dziko linolo. Ndiye lero Malawi ukadzuke pa mamawa nkumapita umakatani kodi ukakhala pa nzere ndi ukavotera munthu omwe akulankhula mwa ukhuluku ngati Vitombiko Mumba mutu wako kugwira. Aishu akunaona kuti mulamuliro oyo Chakwera ndi Vitombiko Mumba amene akulankhula uja pamaso Amalawi akumva Brian Banda akumfunsa aishu kuti angatazati bwerese chinthu cha chilendo choposera kuti tembenuza mawu mwa ukhuluku ngati mene akupangira mmene walankhulira muchi. Andi sindikuziwa kunena kuti iye uja akamakhala akamazimva akamayenda amafuna kuti Malawi osauka wa kumuzi ujayo, Malawi amene pano pakusowa mtengo ogwira, amene akugula katundu modula, amafuna ampase uthenga wa mtundu wanji. Komanso iye ngati Minister of Trade nkumakatulutsa amene wacha kuti iye feri maziwa ndi zinthu zosatheka kuti Federeza angagudwe pa 4000 ndi chakuti ndipo tinkadaba kuti kodi anthu anzathuwo mapulani awo akuatenga kuti chikhalireni chipani cha MCP icho. Iye afuna kuti makamaka Amalawi akuawuza kuti chani makamaka. Akuluakulu, timu iyi ya MCP si timu yoivotera, ndi timu ya makruku. Kruku number 1 amene kuteka kufuna kusimikizeni kuti Vitombiko Mumba ndi amene akutengedwa kunena kuti ndi kruku number 1 amene akunyamula ndalama za dziko linolo ndi kusongoneza kumakasiya makaunti akunja, amene afikisa umphawi wokhazikika kumene wafika pano ndi Vitombiko Mumba. Ni munthu mmodzi amene akutenga ngati ni munthu wozindikira amene amakwanisa kuba kusolola ndalama mbomamu nkumapita kumakayika makaunti akunja kumamwathandizira Achakwera. Ndi kruku. Moti kupasidwa u vice president uja ni mphaso imodzi yomwe apereka Lazarus Chakwera potenga kuti atengano kruku number 1 amene akuwachitira kuti azisolola zinthu mbomamu nkumakabisa maiko akunja nchifukwa cha mphaso vice president uja. Zosalira zake ndi zimene zijamukumumva munthu akulankhulira muchi. Kulankhula mwamtudzu, kulankhula mosaganizira, kulankhula kosowa ulemu kwa anthu amene akuakopa akuayendera kumayenda pena paliponse nkumakopa kuti akavotere. Ndeko mankhati malankhulidwe ali amene ajawo omakana chinthu chonena kuti chatani kodi chachitika, omakana chonena kuti maklipi alipo. Chakwera akulankhula boma nena lililonse kumachita kumakauza anthu una kuti muzavula Federeza wa 4000 ndi kanthu. Lero nkumakakana unena kuti manifesto amene ajawo sanali ya MCP anali ya Tosa Alliance. Ndiye mufuna unduze kuti tifuse ye Vitombiko Mumbayo tivomere kuti manifesto amene ajawa Federeza 4000 ndi kanthu anali wanani kuti anali a Tosa Alliance. Munali zipani zingapo? Ndiye chinthu chomwe chakanika ndi zipani zokwanira 4 or 5 MCP yonse ndi mmene momo. Ndiye MCP yopayokha ingakakwanise zomwe akulonjeza panozi. Ngati anakanika iwo kupanga zinthu ali gulu zipani zingapo, nzeru za anthu ambiri zinakanika. Ndiye lero akupita wokha pa ballot paper akakwanisa. Ndiye akufuna atuuze kunena kuti dziko lino likhala pa umphawi wopitirira kuposera nthawi yomwe ankalamula anthu orani kodi mu Tosa Alliance. Fo munali mitu ingapo yomwe imathandizana kupanga chani kuti kupanga zinthuzo. Phatikizapo MCP inali munimo kodi inali menemo. Ndiye lero MCP yo ikupitapo yokha ikakwanisa. Mwena akulankhula Vitombiko Mumba ndiye kuti akutuuza kuna kuti ifeyo tinakanika mu Tosa Alliance kugulisa Federeza wajani kodi wa 4000 ndi kanthu muli anthu osiyanasiyana. Ndiye ngati tikupita tokha ndiye musatikhulupirire so pa chinthu china chilichonse chifukwa chinthu chomwe chakanika kusenzedwa ndi anthu ochuluka sangachisenze munthu mmodzi. Kulankhula kwa uchitsiru, kulankhula kopusa, kulankhula kuwatenga Amalawi ovota nkhali zitsiru. Mawu amene
akhale phunziro kwa ife anthu otani kodi amene timadzuka mmamawa kumapita pa ballot paper